Fáilte ród chuig an bodcréile seo ar www.isféidirleat.ie. Sraith sé, bua sa chomórtas Raidió. Joid túna nótaí a héin leis an bodcréile seo faoin nasc an tSraith Pictiúr 2012 ar an síos. Bíodh an tSraith Pictiúr os de chóir fad is atá tú i gcéisteacht leis an bodcréile seo. Slide 2, Pictiúr a héin. U2 ar aus, ar an 16 de bhí na bealtaine, 200 U2. Slide 3, Abertí siimplí do Pictiúr a héin. Cheap Seán go raibh an banna ceol U2 ar aus. Bhí ceol chum U2 ar siúl san O2 ar an 16 de bhí na bealtaine. Luaigh sí chomórtas ar an Raidió faoi 200 U2. Slide 4, Forward folklór ar Pictiúr a héin. I a ine a bhí ann. Bhí Seán i géirí fáil ré leis an jowl ar bhalla don deir seachtaine. Tusk go raibh ladrán ar, chuir sé an Raidió ar siúl sa chúlra. Bhí sé leat i gcéisteach leis an Raidió agus é ag stad air. Fógraíodh go raibh chomórtas ann do 200 ceol churma U2. Ba even le Seán dul ann, mar bhí ansimige i gcónaí sa grúpa ceol sin. Ní raibh an dara rogha aige a chur isteach ar an chomórtas. Slide 5, Pictiúr a 2. Freagra ar eolas, scríbann sé cheilt tSraith, buartha faoin na luas. Slide 6, Abertí siimplí do Pictiúr a 2. Bhí an freagra ar eolas ag Seán. Mar sin, phiocht sé suas a ón póca agus scríb sé an cheilt tSraith leis an bhreagra ceart agus sheol sé an text chuig an stáisiún Raidió. Bhí Seán buartha mar bhí an freagra aige ach an raibh sé tapí go leor. Slide 7, Forward folklór ar Pictiúr a 2. Thig Seán leireach go raibh an freagra ceart aige. Bhí gach rud ar eolas aige faoin manna ceol seo. Bhí a crí ag praba agus a lámh ag crip ach fós féin d'éirigh leis an cheilt tSraith a scríb agus é sheola chuig uimhir an stáisiún Raidió. Is sualcha í an aine a dúirt sé leis féin. Slide 8, Pictiúr a 3. Go gorgeous le Seán, bhuaigh sé, ba bheag nar hit sé i ligge, átas an domhan. Slide 9, Abertí siimplí do Pictiúr a 3. Dúirt siad gur bhuaigh Seán an dúis agus gabh siad comhhardas leis. Ba bheag nar hit Seán i ligge leis an brab ar bana as. Bhí átas an domhan air. Slide 10, Forward folklór ar Pictiúr a 3. Bhí scetamíní an domhan ar Seán. Bhí gach seans aige an dúis a bhuachan. Lean sé a raibh ag léamh an leabhar a bhí os a chóir. Cé nach raibh sé an ann a ard I euro a ein rud eile seachas an dúis iontach seo. I ní lethúir a chuig, fógraíodh an búteoir. Fógraíodh anam hán I hé mar bhúteoir. Ba bheag nar hit Seán I ligge leis an net. Bhí riméid an domhan air. Slide 11, Pictiúr a 4. Scríb sé text tSraith, thug sé cuireadí teacht an éineach leis. Bhí eilish sásta dul an éineach leis. Slide 12, Abertí siimplí do Pictiúr a 4. Scríb Seán text tSraith chuig eilish I gcinsiantí gur bhuaigh sé an dúis an Raidió. Thug sé cuireadí teacht an éineach leis. Fuair Seán freagra dearfach ó eilish mar aisreagra. Bhí sí sásta dul an éineach leis. Slide 13, Forward folklór ar Pictiúr a 4. Níor chuir Seán aon am mú. Díreach an sin, sheol sé text tSraith chuig cara leis I gcinsiantí faoin dúis. Thug sé cuireadí teacht an éineach leis dá méid an spéis aici dul leis.
Fuair sé ais ragra topi agus bhí eilish lán tiltnach dul leis. Bhí scetamíní ar an mertacú agus iad ag tnú go mór le dulgadí an ceolcurm le céile. Slide a cathirteig, Pictiúr a 5. Ag an ceolcurm, ag canna, ag dawsa, slú a mór, sailse ag lunra, daoine ag pucléim hart. Slide a 5. Ábhartí siimplí do Pictiúr a 5. Bhí Seán agus eilish ag an ceolcurm sa Pictiúr seo. Bhí an verticú ag canna, ag dawsa agus ag baint tatnamh as an ceolcurm. Bhí atmosfér letrach ann leis an ceol iontach agus leis an slú a mór ag pucléim hart. Slide a 6. Forbord folklóra ar Pictiúr a 5. Tháinig lá na ceolcurma agus ar áile Seán agus le haile Seán. Bhí an verticú gléasta go galanta. Bhí slú a mór ann. Bhí siad ag lúsca anonas an alb agus bhí siad ag canna na nárán leis an manna ceol. Bhí atmosfér letrach ann. War an ceolcurm gá uair an chloig agus bhí an tárán dearnach chun maiid leis an géad ceann. Slide a 7. Pictiúr a 6. Tá siad ag ithe burger. Bhain siad. Síocháin iontacha agus amhrán iontacha. Bhí siad. Slide 8. Ábhartí siimplí do Pictiúr a 6. Duit siad burger i nína ceolcurma mar bhí ocras orthu. Cheap siad go raibh amhrán iontacha ag U2 agus go raibh síocháin iontacha acu freisin. Bhí eilish anmhaocht de Sheán as ucht an seans dul ann. Slide 9. Forbord folklóra ar Pictiúr a 6. Bhí Seán agus eilish stúcha leis an ocras i nína ceolcurma. Thug an canna agus an dawsa ghuiile mórdóibh. Duit siad burger i siopa scalóg. Thosaigh siad ag caint faoin ceolcurm mar ní raibh siad in ann labhairt leis an bhúm go dtí sin. Bhí an verticú ar 1 insin faoin na hamhrán nua iontacha. Agus déantaigh siad cumá lena chéile go raibh an tá deara gorthú go bhfuair siad síocháin iontacha. Gabh eilish buíochtas de Sheán as ucht an chur. Slide 10. Ceistne. Slide 11. Ceistne samplacha. Cén banna ceol is fearr le Seán. Cad rinne Seán lena ón póca i Pictiúr a dó. Céir a dúirt siad faoi Sheán ó sé ar an Raidió i Pictiúr a 3. Céir a scríobh Seán ina Héics chapteach chuig eilish. Cén sort atmosfér a bhí ag an ceolcurm. Ar bhain siad tatnamh as an ceolcurm. An raibh eilish buíocht de Sheán an chura. Sin dar an ceachta, gur a míle maith agat agus go ndearraigh go geal